Hello friends, in today's lecture we have to discuss about another example of big M method. Minimize z is equal to 600x1 plus 500x2 subject to the constraint 2x1 plus x2 greater or equal to 80, x1 plus 2x2 greater or equal to 60 and x1 x2 greater or equal to 0. Step 1. Express the linear programming problem in the standard form by adding slack variables, surplus variables and or artificial variables. Assign a zero coefficient to both slack and surplus variables. Then assign a very large coefficient plus m. Minimization case to artificial variable in the objective function. Here બે કન્સ્ટ્રેન્ટ છે, બંનેના ટાઈપ ગ્રેટર ઓર ઇક્વલ છે. તો સરપ્લસ વેરિયેબલની ડેફિનેશન પ્રમાણે ઇક્વેશન ફોર્મ બનાવવા માટે લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ S1 અને S2 બાદ કરીશું અને આર્ટિફિશિયલ વેરિયેબલ A1 અને A2 એડ કરીશું. Adding surplus variable S1, S2 and artificial variable A1, A2 in the constraint, the standard form of the linear programming problem becomes minimize z is equal to 600x1 plus 500x2 plus 0s1 plus 0s2 plus ma1 plus ma2 subject to the constraint 2x1 plus x2 minus s1 plus a1 is equal to 80 and x1 plus 2x2 minus s2 plus a2 is equal to 60 and x1, x2, s1, s2, a1, a2 greater or equal to 0. Now the initial basic feasible solution, put x1 is equal to x2 is equal to s1 is equal to s2 is equal to 0. Then here a1 is equal to 80 and a2 is equal to 60 and minimize z is equal to 80m plus 60m is equal to 140m. Now Cj coefficient of the objective function. x1 નો coefficient 600, x2 નો coefficient 500, s1 નો coefficient 0, s2 નો coefficient 0, a1 નો coefficient m અને a2 નો coefficient m. Then basic variable coefficient CB, basic variables B, basic variables value B is equal to XB. Then x1, x2, s1, s2, a1, a2 and minimum ratio. Here a1 no coefficient m, basic variables B, A1 basic variables value
80. Then in first constraint x1 નો કોએફિશિયન્ટ 2, x2 નો કોએફિશિયન્ટ 1, s1 નો કોએફિશિયન્ટ -1, s2 નો કોએફિશિયન્ટ 0, a1 નો કોએફિશિયન્ટ 1 અને a2 નો કોએફિશિયન્ટ 0. Now basic variable coefficient m, basic variables b, a2, then basic variables value xb is equal to 60, in second constraint x1 નો કોએફિશિયન્ટ 1, x2 નો કોએફિશિયન્ટ 2, s1 નો કોએફિશિયન્ટ 0, s2 નો કોએફિશિયન્ટ -1, a1 નો કોએફિશિયન્ટ 0 અને a2 નો કોએફિશિયન્ટ 1. Then ZZ, basic variable coefficient CB multiply by jth column of data matrix. Here Z1 is equal to basic variable coefficient CB multiply by first column of data matrix is equal to m multiply by 2 plus m multiply by 1 is equal to 3m. Then Z1 is equal to 3m. Now Z2, basic variable coefficient CB multiply by second column of data matrix is equal to m multiply by 1 plus m multiply by 2 is equal to 3m. Then Z2 is equal to 3m. Now Z3, basic variables coefficient CB multiply by third column of data matrix is equal to m multiply by -1 plus m multiply by 0 is equal to -m. Then Z3 is equal to -m. Now Z4, basic variable coefficient CB multiply by fourth column of data matrix is equal to m multiply by 0 plus m multiply by -1 is equal to -m. Then Z4 is equal to -m. Now Z5, basic variable coefficient CB multiply by fifth column of data matrix is equal to m multiply by 1 plus m multiply by 0 is equal to m. Then Z5 is equal to m. Now Z6, basic variable coefficient CB multiply by sixth column of data matrix is equal to m multiply by 0 plus m multiply by 1 is equal to m. Then Z6 is equal to m. આ CJ વેલ્યુઝ છે, આ ZJ વેલ્યુઝ છે. Then CJ minus ZJ, C1 minus Z1, 600 minus 3m is equal to 600 minus 3m. Then C1 minus Z1 ની વેલ્યુ 600 minus 3m. Now C2 minus Z2, 500 minus 3m. C3 minus Z3, 0 minus minus m is equal to m. C4 minus Z4, 0 minus minus m is equal to m. C5 minus Z5, m minus m is equal to 0. C6 minus Z6, m
minus m is equal to 0. Then Z basic variable coefficient CB multiplied by basic variables value XB is equal to m multiplied by 80 plus m multiplied by 60 is equal to 140 m. Then Z is equal to 140 m. Now check CJ minus ZJ value. CJ minus ZJ greater or equal to 0 મળે તો current solution is optimal. Here check CJ minus ZJ values. Since C2 minus Z2 value in X2 column is the largest negative, therefore X2 is the key column. Now minimum ratio XB upon key column, therefore XB by X2 80 upon 1 is equal to 80 and 60 by 2 is equal to 30. તો એ બંનેમાં મિનિમમ વેલ્યુ 30 છે. હવે મિનિમમ રેશિયો જે રોમાં હોય એ રો અને કી કોલમ એ બંનેનું ઇન્ટરસેક્શન કરીએ તો કી એલિમેન્ટ મળે. તો અહીં 2 એ કી એલિમેન્ટ થશે. Therefore, non-basic variable x2 is chosen to replace basic variable a2 in the basis, and a2 is chosen to leave the solution. Now, અને નેક્સ્ટ ટેબલમાંથી a2 કોલમ છે એ રિમૂવ થશે. અહીં કી એલિમેન્ટ 2 છે, 1 નથી. તો R2 ને 1/2 વડે મલ્ટીપ્લાય કરીશું. નાઉ R2 ઓલ્ડના એલિમેન્ટ છે 60, 1, 2, 0, -1, 0 અને 1. તો R2 ન્યૂના એલિમેન્ટ થશે 30, 1/2, 1, 0, -1/2, 0 અને 1/2. નાઉ કી કોલમમાં કી એલિમેન્ટ સિવાયના બાકીના એલિમેન્ટ 0 હોવા જોઈએ. તો R1 ઉપર એલિમેન્ટરી રો ઓપરેશન કરીશું. R1 ન્યૂ ઇઝ ઇક્વલ ટુ R1 ઓલ્ડ માઇનસ R2. હવે R1 ઓલ્ડના એલિમેન્ટ છે 80, 2, 1, -1, 0, -1 અને 0. R1 ન્યૂના એલિમેન્ટ થશે 50, 3/2, 0, -1, 1/2 અને 1. To get an improved basic feasible solution as shown in next table. હવે CJ as it is $600, $500, $0, $0 અને M. A2 column remove. 600, 500, 0, 0 અને M. Then basic variable coefficient CB, basic variables B, basic variable value B is equal to XB, X1, X2, S1, S2 અને A1. Basic variable
MA1 અને R1 ન્યૂના એલિમેન્ટ છે 50, 3/2, 0, 1, 1/2 અને 1. Then અહીં કી એલિમેન્ટ એ x2 કોલમમાં છે તો A2ની જગ્યાએ x2 લખીશું અને બેઝિક વેરિયેબલ કોએફિશિયન્ટ 500 x2 અને R2 ન્યૂના એલિમેન્ટ છે 30, 1/2, 1, 0, -1/2 અને 0. Then ZJ value, basic variable coefficient CB multiply by jth column of data matrix. Z1 is equal to basic variable coefficient CB multiply by first column of data matrix is equal to M multiply by 3/2 plus 500 multiply by 1/2 is equal to 3M/2 plus 250. Then Z1 is equal to 3M/2 plus 250. Now Z2, basic variable coefficient CB multiply by second column of data matrix is equal to M multiply by 0 plus 500 multiply by 1 is equal to 500. Then Z2 is equal to 500. Now Z3, basic variable coefficient CB multiply by third column of data matrix is equal to M multiply by -1 plus 500 multiply by 0 is equal to -M. Then Z3 is equal to -M. Now Z4, basic variable coefficient CB multiply by fourth column of data matrix is equal to M multiply by 1/2 plus 500 multiply by -1/2 is equal to M/2 minus 250. Then Z4 is equal to M/2 minus 250 and Z5, basic variable coefficient CB multiply by fifth column of data matrix is equal to M multiply by 1 plus 500 multiply by 0 is equal to M. Then Z5 is equal to M. Now આ CJ values છે, આ ZJ values છે. તો CJ minus ZJ, C1 minus Z1, 600 minus 3M/2 plus 250 is equal to 350 minus 3M/2. C2 minus Z2 is equal to 500 minus 500 is equal to 0. C3 minus Z3, 0 minus -M is equal to M. C4 minus Z4, 0 minus M/2 minus 250 is equal to 250 minus M/2 અને C5 minus Z5, M minus M is equal to 0. Then Z, basic variable coefficient CB multiply by basic variables value XB is equal to M multiply by 50 plus 500 multiply by 30 is equal to 50M plus 15,000. Then Z is equal to 15,000 plus 50M. Now check CJ minus ZJ values. જો CJ minus ZJ greater or equal to 0 મળે તો કરંટ સોલ્યુશન એ ઓપ્ટિમલ સોલ્યુશન છે મિનિમાઇઝેશન કેસમાં. અહીં
C1 minus Z1 is equal to 350 minus 3m by 2 is largest negative value. Then x1 is the key column. Now minimum ratio xb upon x1. $50 upon 3 by 2 છેદનો છેદ અંશમાં is equal to 100 divided by 3 અને 30 upon 1 by 2 is equal to 60. હવે આ બંનેમાં મિનિમમ વેલ્યુ 100 divided by 3 છે. તો મિનિમમ રેશિયો જે રોમાં હોય એ રો અને કી કોલમ એ બંનેનું ઇન્ટરસેક્શન કરીએ તો કી એલિમેન્ટ મળે. તો અહીં 3/2 એ કી એલિમેન્ટ થશે. Then non-basic variables x1 is chosen to replace basic variable a1 in the basis. તો નેક્સ્ટ ટેબલમાં a1 ની જગ્યાએ x1 લખીશું અને બેઝિક વેરિયેબલ કોએફિશિયન્ટ 600 લખીશું અને નેક્સ્ટ ટેબલમાંથી a1 કોલમ છે એ રિમૂવ થશે. હવે કી એલિમેન્ટ એ 3/2 છે, 1 નથી. તો R1 ને 2/3 વડે મલ્ટીપ્લાય કરીશું. R1 ઓલ્ડના એલિમેન્ટ છે 50, 3/2, 0, -1, 1/2 અને 1. તો R1 ન્યૂના એલિમેન્ટ થશે 100/3, 1, 0, -2/3 અને 1/3. કી કોલમમાં કી એલિમેન્ટ સિવાયના બાકીના એલિમેન્ટ 0 હોવા જોઈએ. તો R2 ઉપર એલિમેન્ટરી રો ઓપરેશન કરીશું. R2 ન્યૂ is equal to R2 old minus 1/2 R1 new. R2 old ના એલિમેન્ટ છે 30, 1/2, 1, 0, -1/2 અને 0. તો R2 new ના એલિમેન્ટ થશે 40/3, 0, 1, 1/3 અને -2/3. To get an improved basic feasible solution as shown in next table. CJ 600, 500, 00 અને A1 કોલમ રિમૂવ. 600, 500, 00. બેઝિક વેરિયેબલ્સ કોએફિશિયન્ટ CB, અહીં કી એલિમેન્ટ x1 કોલમમાં છે. તો A1 ની જગ્યાએ x1 લખીશું અને બેઝિક વેરિયેબલ કોએફિશિયન્ટ 600 x1 અને R1 ન્યૂના એલિમેન્ટ છે 100/3, 1, 0, -2/3 અને 1/3. Then 500 x2 અને R2 ન્યૂના એલિમેન્ટ છે 40/3, 0, 1, 1/3 અને -2/3. Then ZC values. Basic variable coefficient CB multiply by jth column of data matrix. Here Z1 calculate કરવું છે. તો basic variable coefficient CB
multiply by first column of data matrix is equal to 600 multiply by 1 plus 500 multiply by 0 is equal to 600. Then Z1 is equal to 600. Z2, basic variable coefficient CB multiply by second column of data matrix is equal to 600 multiply by 0 plus 500 multiply by 1 is equal to 500. Then Z2 is equal to 500. Now Z3, basic variable coefficient CB multiply by third column of data matrix is equal to 600 multiply by minus 2 by 3 plus 500 multiply by 1 by 3 is equal to minus 700 by 3. Then Z3 is equal to minus 700 by 3. And Z4, basic variable coefficient CB multiply by fourth column of data matrix is equal to 600 multiply by 1 by 3 plus 500 multiply by minus 2 by 3 is equal to minus 400 by 3. Then Z4 is equal to minus 400 by 3. Now આ CJ વેલ્યુઝ છે, આ ZJ વેલ્યુઝ છે. CJમાંથી ZJ સબસ્ટ્રેક્ટ કરવાના છે. C1 minus Z1 is equal to 600 minus 600 is equal to 0. C2 minus Z2, 500 minus 500 is equal to 0. C3 minus Z3, 0 minus 700 by 3 is equal to 700 by 3. અને C4 minus Z4, 0 minus 400 by 3 is equal to 400 by 3. Then Z, basic variable coefficient CB multiply by basic variables value XB is equal to 600 multiply by 100 by 3 plus 500 multiply by 40 by 3 is equal to 60,000 by 3 plus 20,000 by 3 is equal to 80,000 by 3. Then Z is equal to 80,000 by 3. Now check CJ minus ZJ values. If CJ minus ZJ greater or equal to 0 મળે તો કરંટ સોલ્યુશન એ ઓપ્ટિમલ સોલ્યુશન છે મિનિમાઇઝેશન કેસમાં. હિયર CJ minus ZJ greater or equal to 0 છે. All CJ minus ZJ greater or equal to 0 and no artificial variable present in the basis. Hence, optimal solution is arrived at with x1 is equal to 100 by 3, x2 is equal to 40 by 3 and Z is equal to 80,000 by 3. Here, objective function minimize Z is equal to 600 x1 plus 500 x2. Put the values of x1 is equal to 100 by 3 and x2 is equal to 40 by 3. Then Z is equal to 600 multiply by 100 by 3 plus 500 multiply by 40 by 3 is equal to 80,000 divided by 3.